Ашьыжь асааҭ 9 рзы ауадақәа руак аҟны абылфҩы заҳаз аҩны иҟаз аҷкәын днеины ашә анааирт, ауада амца амҽханакхьан. Иаразнак амцарцәаҩцәа рахь адырра ҟаҵан, аха урҭ ааиаанӡа аҩны былхьан. Аҭаацәа ԥсыҭбарада иалҵит, аха ирымаз зегьы налаблы ицеит. Амҿы иалхын ари, нас, аспичка иаҩызан иҩан, иаразнак акәхеит. Знык амца анакы, илықәцышәааит иаразнак. Ауаҩы ааигәа дызнеиуа иҟамлеит, ара агәылацәа еихан иааит, аха ааигәа аӡәгьы дзымнеит. Анцәа дҳаман. Уахынла иҟалазҭгьы, аԥсҭбарагь ҟалар ауан, ирызгәамҭакәан аҳауа иахәаҽны инаргьы ауан, аха ҽынла нас игылахьан аҭаацәа, сааҭ 9 рыбжазноуп ианаалаз, аԥсабара ҳәагьы ҟамлеит, Анцәа сиҳәоит убриак. Рыԥсы ҭаны амашәыр ахьырмыхьыз. Аҩны аԥшәма Оҭар Чалигаа иҳәоит, уаҳа хыҵакырҭак шрымам, иҭаацәеи иареи адәы ишықәхаз, иԥшәма ԥҳәыс дшычмазаҩу, цхыраарада аҭаацәа рхала аҩны аиҭашьақәыргылара рымч шрақәымхо, изықәгәыӷуаз арасагьы аҩны ишалыблыз. Ахәыҷы, нас, 10-гьы аԥсҭазаара даланагалеит, нас ҩ-ҭаацәарак ҳҟалеит. Абра аԥацха хәыҷык сызгылоуп, ижәбоит ана, ухыҵоукыртә егьырҭ ус иҟам, хыҵакырҭа ҳәа акагь сымаӡам. Иаха абра смашьына сҭаҩан, ҭаацәас агәылацәа рахь сшьҭит. Хыҵакырҭа сымаӡам. Ахҭыс иақәшәаз агәылацәа ирҳәоит, аҩны амца иаразнак ишамҽханакыз, ааигәа анеира шгәаӷьуацәаз, ҳахьаԥшаанӡа аҩны былхьан, уи ҳацхраартә еиԥш алшара ыҟамызт, рҳәон дара. Ашьымҭан 10 минуҭк рыла ҳааит, 10 минуҭк ааигәа ҳзымнеиуаз ахьынџьара амца кылҟьон. Уи уажәтәи аҿар ақыҭа рҭахӡам, иара саб иҩны абри иан убыс лҳәахьан, мама, ҳақәҵып, бара абра хахәырҭа ыҟам, ҳцап зегь ахьцәыҳәан, уан дукәыхшоуп, унышәынҭрақәа кажьны уабацо, уахь унцо, уаб иҭыԥ ахь угьежьӡом, лҳәан, сан илҳәо шԥаԥыскуеи ҳәа иахьа уажәраанӡа иҽықәишьуан. Лара чымазаҩ лакәзар, абра сықәҵуам, схәыҷқәа срыҿаԥшлароуп, лҳәеит, џьарагьы ҳцом, иауазар, изыԥсыхәа зламоу ала хыҵакырҭак. Уи џьара кухник инаскьаганы саанк ҵәыцак, нас уи саан ҵәыца ҳаргьы иааҳгап, аха ани уара утәи уара иаауго акгьы иахәаӡом, ари зегь былны акрызнымхакәа ицәгьоуп. Ҭхьына ақыҭа аиҳабыра ракәзар ирҳәоит, ирылшо ала аҭаацәа ацхыраара рыҭара ишазыхио. Ацхыраара шыҟало агәра ҳгоит, ҳаргьы ақыҭаҿы иҳалшо ала ацхыраара раҳҭоит, ажәлар зегьы ирылаҳҳәахьеит, ирдыруеит, имааиц ара аӡәгьы дыҟаӡам. Ԥара лоума, шьара лоума иҳалшо. Чалигаа рҭаацәара агәыӷра рымоуп изықәшәаз арыцҳараҿы рхала иаанымхап ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.